Malɛ nɛy ti naath. Cä yɛ ner gua̱thni diaal tin te yɛn thi̱n. Ŋäni min dee la̱r yɛ wec Nuäärä min gɔaa. Ŋa̱thɛ jɛ tiek ɛ a kɔn la̱th thi̱n rɛy dhuaar mi cɔal i̱ Malakal. Ɛ tëk mi ci gɔaa kɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ko̱n walɛ mi bä tɛ̈r thuɔ̱k bä lat. Kä cäŋ ɛ nak ɛ kɔn ɛ kɛn. Thilɛ thuɔ̱k mi lat kɛ kɛn. Bia ŋäth ɛn ɣöö ni ɛn nɛ kɔn tëë tekä UNMISS. Mëë ci tɛ̈r kɛ mat ko̱r kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Mëë ci tekɛ dhal rɛc ɔ kɛnɛ ciaŋ. Kɛ ɣöö nakä kɛ thi̱n i̱ ciaŋ. Ɛ kɛn tëë cu jiɛɛn kä UNMISS cukɛ rɔ mat rɛy wec. Mëë cikɛ luny rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Malakal. Cɛ ŋoot kɛ mi nakä kɛ gua̱thni da̱ŋ rɛw diaal. Näk ja̱a̱ŋ thi̱n, näk tɛ̈t thi̱n. Ɛn walɛ mi bä tɛ̈t thuɔ̱k bä lat. Kä cäŋ ɛ nak ɛ kɔn ɛ kɛn thilɛ thuɔ̱k mi latkɛ. Ŋäni ji̱ Nuäär ciɛ jɛn ji̱ ramɔndan in bi na ŋa̱r kɛ wi̱cdu. Kɛ ɣöö tëk ëë ca ji̱ la̱th thi̱n ɛ tɛ̈t. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëk mi jiääk. Kɛ ɣöö rɛwdɛ thilɛ tɛ̈t mi ci dueer duer cäŋ ëëdan ji̱ Nuäär. Thilɛ mundu mi go̱o̱ri kä tɛ̈t. Thilɛ ya̱a̱ndu mi go̱o̱ri kä tɛ̈t. Tɛ̈t bi kɔn kɛ bä lo̱k duɔ̱ɔ̱r. Kɛ cäŋ ëë a muɔth thi̱n in kɔn ca kɛ näk rɛy dhuaar mi cɔal i̱ Malakal ɛ kɛn. Ko̱n ko̱r kuɔ̱m in dök mëë bä naath thi̱n. Ca ŋuɛ̈tni ti ŋuan ca kɛ näk ɛ kɛn. Ni ɛŋɛn wut ɛ ruac kɛ yɛmɛ. Ta̱a̱ kɛ gat ma län mi a bar. Nɛy tëë kɔn tëë wec ɛ nyoth ɛn ɣöö Nuäär kɛ tɛ̈t kä cua jɛ näk. Mä walɛ gua̱a̱thdɛ ka̱n ɛ jek. Kuk la Nuääri di tin ca näk duel walɛ kɛn. Kɛ män da̱ŋ di kä Nuääri tin ca näk ɛ kɛn. Kɛ gaat da̱ŋ di tin ca näk ɛ kɛn. Kä mi ruac ëë ca lat ɛ Ŋundɛŋ. I̱ tɛ̈t i̱ bi duundiɛn i̱ bɛ käny raar i̱ yiër. Mëë cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ käny raar i̱ yiër. Ɣän i̱ cua lat ɛ kɛn ɛn ɣöö ba disarmament ba wä lɛ rɛy dhuaar. Mi cɔal i̱ Nathir kɛnɛ Ulaŋ. Ba disarmament ba wä lɛ rɛy dhuaar. Mi cɔal i̱ Pangak kɛnɛ Yot. Ɣän i̱ yɛn diaal cia tekɛ neen kɛ jɛ. Ɛn walɛ mi bä tɛ̈t bä kɛn thuɔ̱k bä lat. Kä kɛn tëë nak kɛ kɔn. Ŋäni Nuäär. Ku neen ɛ gɔaa kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ba pɛl ni ji̱. Kɛ ɣöö ni ɛn ɛ kɔn tëë te rɛy UNMISS tëë cu duɔ̱p. Mëë ci tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ mëë cikɛ rɔ mat. Kä nɛ kɔn kui̱ kɛ rɛc. Mëë ci tekɛ dhal kɛ ɣöö nakä kɛ thi̱n. Cikɛ jiɛɛr rɛy UNMISS. Cikɛ ben rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Malakal. Mëë cɛ ben ŋoot bä ɣöö nakä kɛ thi̱n. Ɛ tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ Apadaaŋ. Ɛ kɛn dee yuɔth tha̱a̱ŋkiɛn cukɛ rɔ nyɔk loc kä UNMISS. Tëë ca la̱t kä Nuäär kɛ ti jiääk. Ɛn walɛ mi bä tɛ̈t ben cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl ɛ ca kɔn kɔn näk. Gaat tëë ca näk kä Pangak. Ɛ cäŋ ɛ yɛn i̱ bia maar kɛ nɛy. Yɛn tɛ̈t. Ŋa̱thɛ jɛ kɔn thilɛ ram mi lo̱ŋ nɛy ɛ kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Lakin mëë cia lät kä nɛy. Gaat tëë cia näk. Kä cia cua̱ŋ wi̱i̱diɛn köökiɛn wi̱i̱diɛn. Ala ciek ɛ bä raar. Ɛ kueth ɛ Nuäär. Wut tiɛɛm mɛ i̱ Nuäär. Ŋɔny mɛ i̱ Nuäär. Nuäär wi̱c cam i̱ cor. Ɛ cäŋ ëëdan ɛn cuɔɔr cɛ Nuäär cam ɛ puc. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tëë ca näk ɛ kɛn. Ka̱n kä kony kä ka̱n kä tɔw. Ɛ kɛn tëë yiath kɛ kɛn. Kä cuaŋ kɛn wi̱i̱diɛn. Nuäär nɔmɔ biɛ pa̱r ruëëc. Ɛn tɛ̈t cieŋ ɛ ruɔl kɛ kɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ mathla mi go̱o̱rkɛ ja̱a̱ŋ ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ kɛn. Ku kɛn ɛ lɛ ben ŋa̱c kɛ jɔak. Kön Johnson Olony mëë wëë ŋuɛ̈tni tɛ̈t mëë wëë kɛ thol. Ni dhɔr cual i̱ Lɛɛlɛ kui̱ yiëër kɛnɛ Makal Culuk kɛ Ditäŋ kɛ Wär Juɔk kɛ Pɛny i̱ Kaŋ kɛ Pɛny i̱ Duey kɛ Pɛcodɛ. Mëë thulɛ kɛ thulɛ kɛ cuɛ kɛ moc kɛ mec kɛn diaal kɛ ɣöö cua ka̱m mecni cua kɔn lo̱k kɛ kɛn. Ca kɛ jiök la mundan ca mac. Ɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn go̱o̱r kɔn i̱ duɔ̱ɔ̱p. Banɛ dhɔran banɛ jɛ luɔc thi̱n kɛ jɛ. Cäŋ ɛ tɛ̈t kap kɛ mec kɛn diaal. Cuɛ tɛ̈t wi̱c jiök ɛmɛ la riɛkdan ɛ Nuäär. Nuäär ɛn tekä Nathir. Nuäär ɛn tekä Pangak. Ɛn ni mi cual i̱ Nuäär. Kanɛ Nuäär mi tekä Al Nil. Ëë wut Lɔɔkä. Ëë wut Bentiɛw. Amäm pek kɔn ni kä ciöt mi cual i̱ Nuäär. Mëë ca nhɔk ɛ wut i̱ cual i̱ Johnson Olony. Kɛnɛ wut i̱ cual i̱ Cuɔl Thɔn Balok. Cukɛ mat. Mëë cikɛ mat. Ca buc cio̱o̱k kɛnɛ Agɛlɛk. Ca kɛ jiök bia wä kä Nathir. Tëë ca wä latdɛ kɛn ŋäc yɛn kɛ. Ɛ ni ɛ ram ëëdan ɛ latdɛ mi la wut Ulaŋ. Ɛn ɣöö yɛn ciɛ ma̱a̱ri. Ja̱a̱ŋ thilɛ ja̱ŋ mi wä nyuur kä Ulaŋ. Wä kɛn kä Nathir. Gua̱a̱th ɛn te dee jiɛn thi̱n. Kä dee ŋi̱eec jɛ ca thuk. Cuɔpdiɛn kä Ulaŋ. Cua gaat kɛnɛ ŋuɛ̈tni tëë tekɛ tetkiɛn. Ɛ kɛn tëë cua näk. Ɛ kɛn tëë cua ɣɔk cua ɣɔk pɛc ɛ kɛn. Ni kä payam duŋ Ulaŋ. Ca ɣɔk kɛ pɛc. Ca kɛ nööŋ rɛy dhɔaar mi cua la dɔ̱ŋ kɛnɛ ba liet. Bia ŋäth bä nyɔk kɛn tɛ̈t bä. Mëë cua nɛ kɔn wä näk kɛ kɛn. Nɛy ti kulɛ puɔ̱n kɛn kɛ nyɔc. Ti ci bä let. Gua̱a̱th mi kööt. Köön gua̱a̱th in kööt ɛ jɛn dee yaŋ dee tëk thi̱n. Kɛ ɣöö ci yaŋ cɛ bi cieŋ rɛy nyuac. Ɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë tekɛ ɣɔk. Mëë cuakɛ ben bök ɛ thɛy raan cu tɛ̈t kɛ göl piny cuakɛ näk cua ɣɔ̱kiɛn cuakɛ naŋ. Ɛ jɛn ɛ kumɛ kuac ɛ lɛ lat. Ɛn ɣöö tɛ̈t ɣɔ̱k tëë ca naŋ. Göörä kɛ mi ba bä naŋ ni ɣɔ̱kä. Ŋäni ji̱ Nuäär. Ciɛ jɛn ji̱ ram ɛnan in bi na ŋa̱r kɛ tëkdu. Tɛ̈t ca ji̱ dueer duer mi di̱i̱t ɛ kɛn. Ja̱ŋ cɛ ji̱ dueer duer mi di̱i̱t. Lakin mathalan ku tɛ̈t lɛ lat ɛn walɛ. Ɛ ɣöö dhɔr mi cual i̱ Makal. Mɛn ca kɛ naŋ köör. Ca buɔ̱m buɔ̱mkiɛn wä thuk. Ci tin kɔn tin ci duɔth. Ŋäc ja̱a̱ŋ a Padaŋ ɛ dee kɛn tɛ̈t dee kɛn kɛ ben joc. Ca kɛ jiö dhɔr dhɔrun. Yɛn ja̱a̱ŋ. Thilɛ ja̱a̱ŋ. Ba liet. Ca Makal a jɛ da̱a̱k ca rɛn kä diɔ̱ɔ̱k go̱o̱k Malakal ɛ wi̱c mi di̱i̱t. Tɛmɛ jɛ. Ni dhɔr mi cual i̱ Githaa Junubi. Ɛ bee kä Bam. Ɛ wee kä Aitɛnmia. Ca ka̱m ji̱ dhɔaar la cual a kɔkɛ. Ca ka̱m kɛ la dhɔriɛn. Ca nyɔk ɛ naŋ ni kä Bulukat. Wee jɛ yiath ni kä mi da̱a̱ lik. Wee nyɔk ɛ jiɛɛn kä mi da̱a̱ lik. Wee ben. Wee yiath ni kä Ai Salam. Ala nuth Malakal nɔmɔni. Jalabɛ. Ka Asosa, ka munadilin, ka televizon, ka muwazafin, kɛn diaal, kɛn gua̱th ɛ tɔ. A wa kɛ nyin ŋɔɔk, ti la ŋɔɔk ba liet. A la ŋɔɔk Lual Yak. A kɛn i̱ gua̱a̱rdiɛn ɛn ɔmɔni. Ca nyɔk ɛ na̱a̱ŋni kä rɛy ɛl Muthir wëë kä Acathi, wëë kä Mulukiya, wëë ni kä Githa Cumali, wëë ni kä UNMISS. Ɛ wa duŋ jaani Abiɛlaŋ, ala ja̱a̱ŋ Abiɛlaŋ. Ca dhɔr ca jɛ thöp jɔɔdiɛn. Kɛ cäŋ ɛ i̱ wut tɛt ɛ li̱w. Mëë ca nööŋ ɛn ɣöö ba jɛ ben kony rɛy dhuaar kä Malakal. Cua lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn i̱ ca tɛt bi kony. Mëë kuany col i̱ latdɛ jɛ. Kuany col ɛ jɛ ni wut ɛmɛ. Ëë wut tɛtdä. But mi cɛ li̱w thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi dee wä kony thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn bä ɛ cäŋ ciɛ tɛt kä gat Ali Nil. Dee kony kä Ali Nil, Ali Nil ɛ mundɛ. Rɛwdɛ nyɔk. Nuääri tin te kä Malakal kɛnɛ yɛn ja̱a̱ŋ tin te kä Malakal. Malakal mi loc na kä wuthul duŋdɛ. Ɛ dhɔ tɛɛt. Ɛ dhɔ tɛɛt. Cäŋ ëëdan ëë jɛn ëë woc kɛ wut yɔal Kuany Col. Cua Kuany Col ca jɛ woc. Ca jiö ciɛ ji̱ läät mi gɔaa. Mi bi a gi̱i̱k ɛ bä lat ɛn walɛ. Ɛ ɣöö i̱ dhɔ tɛɛt. Cakɛ ji̱ go̱r. Ci deputy duŋdɛ Kuany Col. Cɛ garaarɛ. Cɛ kam Cuɔl Thɔn. Ci Cuɔl Thɔn. Cɛ garaarɛ. Cuɛ kam. Ja̱a̱ŋ tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ Apadaaŋ ti la ŋɔɔk Lual ɛ Yak. Kɛ ja̱a̱ŋ tin te rɛy Malakal ti la ja̱a̱ŋ Abiɛlaŋ kɛ ja̱a̱ŋ Akɔkɛ. Cɛ kɛ jiö yɛn. Thilɛ mi lat yɛn ɛ kɛ tɛɛt. Kɛ duŋ dhuaar mi cual i̱ Malakal. Malakal ɛ dhɔrun yɛn ja̱a̱ŋ. Mi tëëkɛ tɛt mi latdɛ ɣöö Malakal i̱ dhɔ tɛɛt. Tɛt ɛmɔ. Nakɛ jɛ kɛ cäŋ däär ɛn bo̱r. Kɛ ɣöö yɛn cä yɛ thal law. Cä yɛ moc kɛ mäc, cä yɛ moc kɛ dɛy. Kɛ ɣöö jɛn dhɔr in bia dhɔran. Kɛ ɣöö banɛ nan kɛ nuäär. Kɛn ja̱a̱ŋ ti la ŋɔɔk Lual ɛ Yak. Mun a kä a gi̱i̱kɛ ni ɛ dhɔr cual in a giaar ca cɔl wun ma jök. Ɛ dhɔr tɛɛt. Ja̱a̱ŋ ŋuɔk dhuaariɛn. Ɛ dhɔr la cual i̱ lak nɔm. Wee jɛ yiɛth. Ni kä gɛl a cial. Ɛ mundiɛn. Thilɛ ka lakä kɛ Malakal. Ko Ali Nil ɛ cärɛ jɛ la asimɛ kä kɔn. Kɔn ji̱ Ali Nil. Dee nɛy diaal dee kɛ cieŋ thi̱n. Ɛn ram mi Junubi dee cieŋ thi̱n thilɛ riɛk. Lakin cäŋ ëëdan ɛ nak kɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ Apadaaŋ. Kɛnɛ tɛɛt. Ɛn ɣöö kɔn nuääri kɛ kɔn Junubin ca kui̱c ɛ kɛn. Cikɛ pääk kɛ nuäär. Ca wut Lɔɔkä näk. Ca wut Ji̱ Kɛɛc näk. Ca wut Bentiɛw näk. Ca wut Pa̱a̱n Gak näk. Gua̱thnikiɛn diaal ca kɛ näk na ɛ tɛɛt. Ɛn walɛ mi bi wä kuny thuɔ̱k bɛ lat. Ɛn ɣöö tëë diaal tëë ca lat ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ti jiääk kɛ do̱r mi cual i̱ nuäär. Mi bɛ ben cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ nɛ kɔn naŋ bäkɛl ti ca näk. Ciɛ jɛn mɛndan in cuŋ kɛ kɔn kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ ni mɛn gɔaa kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ɛn dhɔr. Ɛ ja̱a̱ŋ i̱ dhɔriɛn. Kä kɛn tɛ̈ɛ̈t ŋäc kɛn ɛ ja̱a̱ŋ ŋɔk. Ɛ walɛ cikɛ bi mac rɛy dhuaariɛn. Mi wä nuäär kac wä lar. Ɛ bi nuäär bɛ diël. Kɛ nuääri tin cual i̱ nuäär wäw. Ti la cok nuäär ɛ wa yan kɛ kɛn. Kɛ ɣöö ba ŋuɛ̈ni ti la luaŋ wec ba kɛ wä köök ɛ kɛn. Ɛ kɛn ɛ ŋäth. Ɛn ɣöö Nuäär Wäw cɛ nyan kä Nuääri, cɛ nyan kä Dec ɛ Bo̱r. Ci tɛ̈t ɛ yuk guic ɛn ɣöö kɛn ŋɔɔk mi wakɔ wä joc. Kä pay kɛn wi̱i̱ ɛ kɛ wi̱i̱ mi di̱i̱t ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi cikɛ jek. Kä tookɛ kɛn. Ci tɛ̈t ɛ guic ɛn ɣöö dhɔr ba bä naŋ kä kɛ. Thia̱k ni ɣöö kɛn Nuäär te ti̱i̱t ɛ cakɛ näk bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn walɛ ram mi ci näk. Kä keni nɛɛku tëë ca näk keni kɛ col. Bia kul maar di yɛn ɛ jɛ. Bɛl pëël tëëkɛ ruacni Ŋundɛŋ canɛ kɛ ŋäth kä canɛ kɛ liŋ. Kɛ ɣöö jɛ nɛy tin bia maar kɛ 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 tɛ̈ɛ̈t. Cɛ ŋän cia kuäär jek. Ram mi bi liɛc ji̱ Nuäär ɛ ni tɛt. Ɛ tɛt ɛ ŋäc ɛn ɣöö banɛ maar kɛ jɛ. Lakin mëë cɛ la̱t. A ŋäth ɛ ɣöö Nuäär mëë ca lät kä jɛ tɛt. Mi kɛnɛ hakdɛ kɛnɛ jek. Thilɛ kɔn maar ɛ wä nhiam. Bia maar kɛ ŋɔɔk wala Apadaaŋ wala Doŋ Jɔl. Tëë cia rɔ mat ɛn ɣöö bia Nuäär bia näk. Jalɛ kɛɛl ɛn walɛ mi bä yɛn ben däk piny. Yɛn diaal. Thil ram ba päli kä Nuäär. Cia nɛy ti ŋuan kä Nuääri tin te kɛɛl kɛ yɛ kä Malakal. Duɔ̱ɔ̱p ɛn da̱a̱n ɛ näk yɛn ɛ kɛ. Ɛ nɛy tin kɔn tin ku yɛn ɛ lɛ lat. Ɛn ɣöö dee yɛn kɛ thuuk mi la wa̱a̱ ɛmɛ ɛ jɛn tekɛ cië mani tin näk yɛn kɛ rɛy dhuaar mi cɔal i̱ Malakal. Ɛ nyɔk naath mi te kɛn kɛɛl kɛ yɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yɛn kɛ wä näk kɛ jɛ. Cäŋɛ ni ɛ rɛy Nuäärä tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti cieŋ thi̱n. Kä ka̱n kɛ näk. Ni ɛ puɔ̱nydɛ rɛy dhuaar mi cɔal i̱ Nathir tëëkɛ tɛ̈ɛ̈t ti cieŋ thi̱n. Kä ka̱n kɛ näk. Ni ɛ puɔ̱ny dhuaar cɔal i̱ Dɔmɛ tëëkɛ tɛ̈ɛ̈t ka̱n kɛ näk. Rɛy Nuäärä rɛy Lɔɔkä tëëkɛ tɛ̈ɛ̈t ka̱n kɛ näk. Rɛy Nuäärä kä Pangak tëëkɛ tɛ̈ɛ̈t ka̱n kɛ näk. Rɛy Nuäärä kä Bentiu tëëkɛ tɛ̈ɛ̈t ka̱n kɛ näk. Te ja̱a̱ŋ thi̱n bä ti cieŋ kɛ na kɛɛl kä ka̱n kɛ näk. Nuäär ram mi tekɛn kɛɛl mi ci ben yieen kudɛ. Mi ca wä nakä jɛ. Thiaŋ ni ɣöö dee kɔn li̱w ni ji̱n, ji̱ ram ba ben nyuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö dee ja̱l lu mëë nyuur ji̱ dee ben näk. Nuäär gui̱cɛ ciɛn. Lakin yɛn nɛy tin cia rɔ mat. Ɛn walɛ mi thar bëëdu rɔ ka̱ŋ. Kua däk piny yɛn gaat ma lëëni. Nuäär ɛ jɛn ta̱a̱ i̱ cia näk kɛ jɛ. Bɛ ŋo̱o̱t. Kɛ mi lia̱a̱dɛ cia näk ni jɛ kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär bɛ nhɔk cɛ bi lo̱k. Cia näk yɛn tɛ̈ɛ̈t, cia näk yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn walɛ mi bä yɛn Nuäär bɛ näk. Kɛ ɣöö yɛn i̱ ci lua̱ŋ wec cɛ tekɛ yɛ. Ŋa̱thɛ jɛ kɛ rim nɛɛni tin cia nak baŋ. Amäni ɛ yɛn gua̱thnikun kärɔ̱. Bia rɔ kɔn näk. Bia rɔ kɔn näk. Kä rɛy köörun thilɛ Nuäär mi bo̱o̱ thi̱n. Ɛn walɛ mi laar yɛn ɛ Nuäär mi wa nyɔt ɛ ja̱ŋ. Kä nɛy tëë kɔn tëë nak kɛ Nuäär kɛ yɛn kɛnɛ ja̱ŋ kɛɛl. Rɔ̱ŋɛ kɛ yɛ mëë cia lat gɔaa kɛ yɛ. Wä kony. Ala ji̱n tin ci lät kä do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛ cäŋ bi luny jɔk ɛn walɛ. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ti jiääk ci kä kɔn lat kä do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛ mi ti kɛ riɛm Nuäärä ɛ puc. Cɛ mɛn lat yɛ kɛ thokdu. I̱ ji̱n gat ciɛ mi nyääl. Ɛ ŋäc yɛ ji̱n gat ciɛ mi nyääl. Kä gaat ciɛ mi nyääl tëë ca näk kä kɛ gaat guuri. Ŋä ram ɛ ruac kɛ ji̱ mɛ bä kuecä ji̱. Ɛ ji̱n gat wut mi cuali di kä ciɛ mi nyääl. Ɛ ŋäni ko̱r kacä cɛ gɔaa. Ko̱run ɛn tɛɛr yɛnɛ tɛɛrɛ jɛ. Tɛ̈rɛ jɛ thil ɣöö ŋän gat ciɛ mi nyääl. I̱ kä ciɛ nyɛ liɛth kä Nathir thilɛ. Gua̱a̱th ëëdan ëë ku tɛ̈t kukɛ support. Ca nuääri näk ɛ kɛn kɛ tetdu puɔ̱nydu ji̱n. Tin latdi ma kuakä guɔ̱ɔ̱rä nɛɛkun. Kua ji̱ support dhaatu. Kɛ ɣöö mɛn latdi ɛ jɛn ɛ nhɔakɛ. Ɛ militia ni nyin tɛ̈t tin ca tetdiɛn moc kɛ mec. Ɛn walɛ mi latdi ɛ kumɛ Junub thilɛ ɣöö kumɛ ɛ kumɛ mi facil. Bi facil ɛ bä lat ɛn walɛ. Kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ ɛ lat ɛn ɣöö bia tekɛ ko̱r kɛ kɛ. Nuäär ciɛ nuäär mi mɛ̈tkɛ. Cia rɔ̱ŋ kɛ nɛy tëë cia näk. Thilɛ nuäär mi wä ko̱run tɛɛr. Tɛ̈rɛ ko̱run kɛ ja̱ŋ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛn cia thuɔɔk kɛ ko̱run. Ram mi jɛn nhɔk mal kɛ nuäär. Bi luɔt ɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱r ɔ mal kɛ nɛy bɛ bä lat nɛy. Ŋäni nuäär cɛ ri gɔaa. Ciɛ ji̱ ram mi na ŋa̱r kɛ wi̱cdu. Ram mi ci kɔn näk thilɛ duɔ̱ɔ̱m ben i̱ ben pɛl kɛ nyɔk ɛ walɛ. Nɛy tin gɔw jäl ni kɛɛl. Mi wä kɔn ɛ wä ŋa̱c jɛn ɣöö ram mi ci kɔn lät kä mi jiääk. Amäni ɛ jɛn ba luɔcɛ kɛ mi jiääk. Ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Munɛ daan cäŋ kɛɛl bi kɛn ɛ tim. Bi kɛn ɛ tim a ba ba̱ny piny inɛ. Munɛ daan gua̱a̱th ya beni. Ɛn munɛ tekɛn thi̱n kɛn ŋɔɔk lual ɛ yak ti cual i̱ ja̱a̱ŋ Apadaaŋ. Munɛ daan ba ciɛŋ ɛ nuäär kä Pangak. Kɛ ɣöö nuäär kä Pangak. Mi ca wec ca lep pi̱w ɛ te gaar rɛy pi̱i̱ni. Kä te kɔn kɛ lua̱ŋ. Munɛ daan ciɛ mundiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ mun gua̱ndɔɔŋnikɔn mi kamkɛ ni jɛ kɛ kɛ ɣöö bikɛ ben nyuur thi̱n. Banɛ kɛ joc kɛ thok maac. Banɛ kɛ joc kɛ maac ɛn te ji̱dɛ kɛ dɔw. Bi ciɛ manikɔn tin ca rɛy dhuaariɛn mac ɛ nyɔc bikɛ ben nyuur thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ daan ɛ gua̱a̱th mi gɔaa kɛn nyɔc ɛmɛn to̱l kɛ cäŋ kɛl. Kɛn nyɔc ɛmɛn to̱l. Ɛ cäŋ jua jek wec i̱ ba luɛŋ munɛ daan. Mɛn tekɛ ja̱a̱ŋ ŋɔk ciɛ mun mi dee nyɔc ɛ to̱l. Cä rɛw kɛn ɛmɛn tekɛ nyɔc mi di̱i̱t mi ci rɛy wecdiɛn muɔc kɛ cäŋ kɛl. Gua̱a̱th in la muɔc ɛ kɛ nyɔc ɛn ni rɛy nuäärä rɛy dhuaarä cual i̱ lony dee yuëël. Ŋäni nɛy tin gɔw. Cam dɔɔr ki̱i̱r dee jɛ bo̱r. Nuäärä gɔaa canɛ jal kɛɛl. Riɛk ɛmɛ riɛk kɛ cuɛ döör mi cual i̱ nuäär. Gua̱a̱th in cɛ ji̱ ŋaak thi̱n. Ɛ ji̱n ka nuäärä mi tekɛ lɔc wec. Ɛ cäŋ thil i̱ mac. Jäli kɛɛl yɛn dämuɔɔr tekɛ mac bi Kuoth wec. Bɛ ji̱ moc kɛ mac mi ko̱r mi tɛ̈r kɛ kɛ cuɔt wec nuäärä. Wec in cɛ ji̱ ŋaak thi̱n. Tɛr ko̱r kɛ ciɛ muɔɔr ni kɛɛl bi Kuoth wec. Bɛ yiëëcku bɛ kɛ gaŋ. Kɛ ɣöö gaŋ ni rɔɔdu kä gaŋ ni muundu thilɛ mi go̱o̱ri kä raan. Wec Junub thilɛ mal. Cäŋɛ i̱ ma kuac ruac ɛn ɣöö ɣɔ̱k dee kä luɔc jɔk kä tɛ̈ɛ̈t thil ram mi ci jɔw ma kuac ci jɛ loc. Cäŋɛ ya lat ɛ commissioner nhial ba tuaŋ. Ɛn ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ Apadaaŋ kä ɣɔ̱k tin cia bä naŋ ɣɔ̱k dhuaar mi cual i̱ dɔmɛ. Kɛn ɣɔ̱k dhuaar mi cual i̱ nyan thɔɔr luɔcɛ kɛ jɔk. Ɛ jɛ nhial ba tuaŋ ɛmɛ la da̱a̱n nak ni puɔ̱nydɛ. Ɛŋɛni nɛy tin gɔw. Canɛ jal kɛɛl. Wec nuäärä nhɔk ɛ kɔn. Kual ɛ luŋ ni jɛ. Ɛ nɛy tëë jek luaŋdiɛn kɛ ciöö nuäärä. Ɛn walɛ mi ba kɔn ben ɛ mɛ̈t kɛ kɛn kä canɛ pua̱nykiɛn ŋa̱c. Bi Kuoth ka no̱o̱ŋ kɔn kä cikɛ bi loc jɔk. Banɛ kɛ bä lät ni lät kɔn banɛ kɛ col nɛy tëë ya näk ɛ kɛn kɛ kuääriɛn. Nɛy tin gɔw bi mal bɛ te kɛɛl kɛ yɛ gua̱thni diaal. Kä dhɔran ɛn gɔaa wec nuäärä mɛn gɔaa ro̱o̱l nath ɛn thuɔ̱k bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ jɛ kä bɛ cuŋ kɔn diaal. Bi mal kɛnɛ luaŋ wec bɛ kä luɔc gɔɔy kɛ mal bi mal te kɛɛl kɛ yɛ gua̱thni diaal.